Je te porte dans ma tête, mère. Tu meurs avant l'acte des matins fous, avant la danse que dansent les fleurs dans ta fosse, avant l'espoir que cherchent les cigognes dans les airs. Tu meurs, toi. Mère, dis-moi ton adresse. Ton absence me fend en deux. Dis-moi, quand des fleurs du printemps germeront des graines dans ton cœur. Dis-moi, mère, parle-moi de ta mort. Ma mère, écrit Samy Assilien, l'auteur d'un printemps qui finit à mes pieds, c'est mon pays, de l'inoublié. Elle ne m'a pas vue grandir. Elle est morte quand j'avais 8 ans. Et je n'ai pas pu intérioriser le mot « maman ». Son absence m'habite. C'est un sentiment d'absence-présence. Mais si la poésie du lauréat nous frappe en plein cœur, elle nous transporte aussi au-delà de l'invisible. Le pays s'endort tôt pour qu'il te rêve, pour qu'il rêve de ton corps en pleine lune. Le pays, c'est Haïti. Samy Assilien est né à Gros-Morne, en Haïti. Orphelin à 8 ans, il a été élevé par sa grand-mère. Il a fait ses études à Port-au-Prince et au Gonaïves. Il enseigne la philosophie, la psychologie et la littérature dans plusieurs collèges de la ville. Ses recueils sont publiés en créole haïtien et en français. Un printemps qui finit à mes pieds a été édité aux éditions du Pont de l'Europe. Il a aussi écrit sur la tige de l'amour, et tu m'as dit, et puis, en créole. Tico Zébolambe. Tico Zébolambe, je voulais le dire. Oui. Alors, un printemps qui finit à mes pieds. Le titre pourrait intriguer, mais il porte à lui seul l'essence du recueil. Le printemps, c'est la floraison. Le printemps, c'est la mère du poète, morte trop tôt, morte à ses pieds, alors qu'ils dormaient tous deux en sens inverse. Étrange ironie, étrange bonheur, qui fait un pied de nez à la mort. Samy écrit « Comme un soleil se prolongeant dans ma paume, je te porte dans ma tête. » La mort de sa mère a un goût de vie infini. Si bien que l'absence transcendée devient une absence-présence, magnifiée, amplifiée, resplendissante. Ton absence me fend en deux. Elle part avec mon souffle dans sa petite valise. Dis-moi, quand des fleurs du printemps germeront des graines dans ton cœur. Une poésie enracinée dans le vécu, mais qui s'en évade par le biais d'images ciblées, jaillies du pays d'Haïti, imprimées d'exotisme et de souffrance. Ton image a fort souvent nettoyé mes regards. Ton œil gauche est un porteur de galets foudroyés, galets rocheux de fleurs, répugnant nos fratries, galets où les coups d'orage dessinent les larmes de l'humanité. Ces images sont porteuses d'une nostalgie luxuriante lorsqu'il évoque la mer tant aimée. Ce fut sur les ailes des mers que tu as croisé tes rages. Ce fut là que tu as appris à danser et piaffer avec elles, comme les petits boucs des bois. Une danse d'ombrage de moutons qui piaffe sur nos ombres. L'auteur parle de réalisme merveilleux pour définir ces images vivantes et vibrantes qui permettent d'éviter tout sentimentalisme et d'écrire un chant intime qui exprime les incertitudes du poète sur l'avenir. Parle-moi, mère, dis-moi ce qu'est la mort, dis-moi où finit ton sourire. Ces 3 vers reviennent comme une incantation adressée bien sûr à sa mère, mais aussi à la mort. Ce sourire appartient à la vie et à la mort,
puisqu'il n'est pas fini. Il participe des deux royaumes, comme les fleurs sur sa tombe. Mortelle est la danse que dansent les fleurs sur ta fosse. Mais l'incertitude ne peut effacer l'évidence impitoyable. Tu meurs avant l'acte des matins fous, avant l'espoir que cherchent les cigognes dans les airs. L'évidence impitoyable, c'est aussi celle de la réalité haïtienne, où règne l'insécurité généralisée, voire la terreur ou la cruauté. Et la cruauté vient autant des hommes que de la nature. Selmy écrit « Dans mon pays, la mort est un jeu d'enfant. C'est en riant qu'on tue des rêves, des fiertés et des joies. » Ainsi évoque-t-il la mort tragique de trois Haïtiens, toujours avec les mots fleuris et gorgés d'émotions qui caractérisent son style. Nancy d'Orléans, Sébastien et Evelyne Sincère. Les deux premiers furent retrouvés assassinés et retrouvés brûlés vifs. Quant à Evelyne Sincère, elle fut étouffée et abandonnée sur un tas d'ordures. Il me semble, grâce à la poésie de Selmy Assibien, que je les connais tous les trois. Je cite. Sébastien cria « Peur, feu, noir, fusillé !» Il cria le non-retour à la maison. Qui savait comment il a dansé sous les salves et le feu? Un printemps qui finit à mes pieds finit aussi dans les blessures ouvertes d'Haïti, dans sa pauvreté, dans le sang qui en coule. Mon pays est sang et cercueil cocoratisé. Mon pays est naissance, vie, mort sur les ordures. Comme ma mère, il meurt lentement et assiste à ses propres funérailles. À noter ce mot cocoratisé qui m'a beaucoup intriguée, qui vient de cocorat, mot créole, très employé, qui désigne un clochard victime de la pauvreté ambiante. Le cercueil, lui aussi, souffre de la misère. Haïti se déroule donc au fil de cette poésie fleuve, d'où jaillissent des souvenirs douloureux. Celui de Mani, la sœur de Selmy, morte lors du séisme de 2010. Elle est pourtant toujours présente. Mani m'a dit que ton vrai nom était Nancy d'Orléans. Mani raconte l'histoire inoubliable d'Haïti. Elle raconte aussi pourquoi la mère tant aimée a perdu la vie. Mani me disait que tu étais arrivée des bois du Brésil avec une blessure de serpent. C'est aussi le souvenir de ces années d'école douloureux, mettant en lumière la maltraitance des écoliers par leur maître. Me fouetter sur le dos fut l'action de la mademoiselle. Elle n'a pas compris que tout enfant porte en lui la marque de l'absence. Selmy dit, moi, je dessinais ma mère au lieu de faire les devoirs. Selmy nous offre une poésie narrative, une poésie du vécu, une poésie de vie, absorbant la mort et la souffrance, sans frontières, sans limites, et nous invite à habiter son histoire, la vie et la mort, ou plutôt, la mort et la vie, car elle émerge triomphante. Nous habitons les larmes des chagrinés, nous habitons l'absence et la solitude de nos aïeux. Nous habitons la promenade du printemps. Comme des éperviers en voyage, nous marchons côte à côte, avec une soif de vie sur notre langue. Et puis, il y a l'amour. L'amour qui reste et se transmet, indestructible, malgré les heurts et les malheurs. Mère, j'ai tout de toi, ton souffle, le battement de ton cœur et les pierres précieuses qui se sont roulées sur ton ventre. Tellement lumineux. La boucle est close. Je t'aime avec Dieu dans le sang. Je t'aime avec poussière dans les yeux. Je t'aime
Cabri, pieds pris au piège. Je t'aime, orage de feu, cœur usé, corps coquillé. Mère, je t'aime, bras croisés, eau dormante, et tout le pays prend feu dans mes veines. C'est avec cet amour et les mots fulgurants qui lui inspirent que Sénia Sylvien rachète le sang et la colère d'un peuple éprouvé et la douleur de l'absence. Ainsi, la mort et la mer flamboient-elles par-delà le chagrin. J'espère que j'ai bien présenté votre compatriote.